Yes, good morning, Idol Bernard. Na kumpiyansa ti PNP nga agbaling na tala kanatoy masuot na daw aging asireg iti eleksyon. Idi nagpatnag Idol Bernard aun pa iti namin tata nga antuan isirenta mas dahil kanati napasamak idi kalma di Sunday. Dati panakalmas ti may isang lalaki iti Bakaray, Ilocos Norte. Nakonfirmaran iti report iti PNP nga nakainom. Dito yung lalaki nga ni Victor Viernes nga na po nagdigos di sirok iti Rangtay, iti Bakaray, Ilocos Norte. Kadwana, iti gagayem, kasamit ng karo ba na pa nagdigos ken kasamit naginom iti arak. Yung iti makainom, nagsulsulong na po nagdigos iti Karayan, may sabitan iti panakalmas na. Napan iti nadalang nga pasit iti Karayan nga rason, iti panakalmas na sigon iti parit, iti barangay officers nga mabanda iti nadalang nga pasit iti Karayan. Although, dahil iti kubkubugin, dahil iti nababaw nga pasit iti banda na iti laod sa Tagabuna nga nagbalagmanen, dahil iti officials iti barangay nga masabol iti panagananad. Kaya iti mapanagdigos iti Karayan, nakasyo nga nabara iti panyampura. Tumabalin, may parit pa'y kumain iti agiinom, tuwing gusto kita manaklikan iti sirente iti panakalmes. Doon Idol Bernard, iti sirente iti panakalmes under influence of liquor sa Tagapuna nga nagbalagban iti pulisya, kaya iti mga nagdigos iti Yes, Idol Bernard, so si Agdama, ako na ti PNP ket binagadamat na opisyalis ti barangay nga masabol iti panangkita da kada iti residente nga nagdigos sa tatun managklikan ti panakulit kasi napasamag iti maysa nga taga Bakara, Ilocos Norte. Idol Dens, saan nga mabalin pa ilaang temporaryo digiti panagturong da ditangay na ganan mismo nga nadakamat nga pagdidigusan kasay ada permiso dapat Dati nakalmesan natin, dati kami binayin na kita surok nga pagkataot ka, dalim na tingigit namin, Idol Bernard, diba ti turong iti karayang kita tuparin na dito dike, ijay nga banta, iti nakalmasan dito lalaki, Idol Bernard. No, iti banta tingtingan na medyo nababaw, tanong i-level na i-grading dito, kadagita cottages, so nga set din ijay, dito lang paset na iti banta na sirok tirangkay, iti medyo na adalim nga, iparit pa lang dagita opisyalis ti barangay, Idol Bernard. Okay. Alright. Go ahead, Idol Dens. So itagdama kadagitay mabanagdigos masamol ti programan na tumaliklikan iti panakalmes. Damag pa lang manipod iti PNP Idol Dennis Alitio tatak Aramen.